وحسن الخاتمة وعلى آل شيوخنا والصالح. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين إلى يوم الدين. أما بعد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العظيم. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا الله تعالى به وبعلومه في الدارين. ثم قال: والرحمن كثير الرحمة. Jadi sudah pembahasan masalah nama zat Allah nang kita ketahui bahwasanya Allah itu adalah ismul jami', nama yang mengumpul bagi segala sifat-sifat kesempurnaan. Dan kita disuruh berdoa dengan dia. Kemudian pembahasan yang kedua, warrahmanu, kan bismillahirrahmanirrahim. Bermula makna Rahman, yaitu adalah katsirur rahmati, sangat kasih sayang. Ya lah, arti sangat itu ya maha, maha kasih sayang. Arti maha tu kada kawa diukur. Arti maha kada kawa diukur, kada kawa ditakar kasih sayangnya tu nah. Itu. Kalau kita ni kan kasih sayang kita, ya karena kadang-kadang orang tu baik lawan kita. Kita bisa kasih, kita bisa sayang karena orang dasar baik lawan kita. Tapi sebaliknya, apabila orang tu menjahati kita, nah, di situ kadang-kadang timbul pembuktian kita tu bujurkah kasih sayang kada kah? Ya lah. Nah, kalau Allah tetap nang ngaran kasih sayangnya itu, walaupun dari segi dunianya, kasih sayangnya, misalnya rezeki, kesehatan, itu misalnya. Ke mana? Kepada orang yang non-muslim. Padahal orang non-muslim itu kada mengakui ketuhanannya. Ya kah? Buktinya menuhanakan nang lain. Kada mengakui kebaikannya. Inya menganggap kebaikan itu dari dirinya. Tidak mengakui akan kelebihan nang diberikan kepadanya. Karena inya menganggap kelebihan itu timbul dari dirinya. Nah, jadi banyak berapa lapis tadi dindingnya tu nah. Pertama, kada mengakui ketuhanannya. Nang kedua, kada tahu dengan kebaikannya. Nang ketiga pulang, mendustaakan akan kebaikan, bahkan menganggap bahwasanya segala kelebihan nang ada pada dirinya timbul daripada dirinya sendiri, bukan daripada yang lain. Kan kalau inya sudah tadinding kan sama itu lah tak? Kalau inya sudah hati tu terhijab, kada melihat lagi nang sebenarnya yang telah berbuat baik. Contoh, kita kada ingat di kuitan, nang bahwasanya lahir ni dari kuitan, dari mama, ganalnya kita dari mama lawan abah. Karena kita kada ingat di situ, kita menganggap diri kita nang sukses, diri kita nang berhasil. Kada ingat lawan nang asal-asalnya itu, kada ingat kita. Lupa kacang sama pamannya aja. Ya lah. Kada ingat lagi kita lawan nang seasalnya tuh, kada ingat lagi. Karena kita melihat dengan nang sekarang, nang wayah ini. Kesuksesan, keberhasilan, kejayaan. Kada ingat lawan nang asal, apalagi munnya mama lawan abah sudah innalillah. Maginnya bisa kada ingat sama sekali tak. Nya kalau lawasan anu hidupnya sudah hidup karena lawas lalu kada ingat lagi. Gitu. Makanya dengan ada kelahiran, kelahiran, kelahiran itu sebenarnya apa? Supaya membulikakan ingatan kita bahwa kita bahari nang sama itu. Anak kita lahir, ya Allah, nah kita sama itu. Cucu kita lahir, nah kita sama itu jua bahari. Jadi dengan adanya kelahiran-kelahiran, apakah anak, cucu atau orang lain, itu sebenarnya adalah supaya membulikakan ingatan kita kepada kelahiran kita bahari. Artinya sama apa nang ngaran jasa kuitan. Itu misalnya tah. Misalnya. Cumanya nang ngaran sudah hati tadi sudah tadinding, nang ngaran hati ini sudah kandal, lalu kada merasa, kada melihat dan kada merasa. Naudzubillah min dzalik. Apalagi ujar Allah, "Wa man kana fi hadhihi a'ma," kalau dalam dunia ini sudah kada melihat, picak sudah, fahuwa fil akhirati a'ma, di akhirat lebih-lebih lagi. Wa adallu sabila, neraka am sudah. Naudzubillah, summa naudzubillah. Karena terdinding hatinya. Kada melihat kepada yang telah berbuat baik kepada dirinya. Nah, jadi Allah itu katsirur rahmah. Banyak banar kasih sayangnya, maha kasih sayang sampai kepada orang nang kada maakui lawan ketuhanannya tadi. Kada maakui dengan kebaikannya. Jadi menang lawan Tuhannya sudah kada maakui, apalagi lawan kebaikannya. Apalagi istilah kata napa, ibarat nang manusia tah, yang ibarat manusia anu berada di belakang layar. Ibarat manusia itu berada di belakang layar. Jaka ibarat itu bantuannya aja nang datang, orangnya mana, orangnya siapa, kan seakan-akan berada di belakang layar. Lalu kadang-kadang kada dicari orang. Nah itu. Kadang-kadang orang melihat imbah sudah ini, ya sudah. Siapa nang di dalamnya, nang di belakangnya itu nang siapa? Nah. Jaka ibarat nang anu tu lah, siapa donatornya aja ya lah. Kada mencari lawan donator tu, mencari, nang penting datang kiriman habis aja sudah. Kada mencari lagi lawan siapa donatornya kada. Nah, terdinding ngarannya tah. Katsirur rahmah, banyak atau maha kasih sayang Allah itu. Wa rahmatuhu ammatun ala jami'i makhluqatihi. Bermula rahmat Allah itu ammah, umum, meliputi, di mana ala jami'i makhluqatihi, seluruh makhluknya rahmat Tuhan itu. Rahmat Tuhan itu meliputi kepada seluruhnya, manusia, jin, malaikat, itu semuanya dapat jatah, dapat jatah. Iblis tu kan kena jua, ini dapat jua, dapat jua iblis tu. Cuma itu tadi, tadinding tadi iblis. Nah. Semunyaan makhluk kada batinggalan nih. Jadi rahmat Tuhan itu umum. Pemberian Tuhan itu umum. Allah itu mengasih umum, siapa aja dikasihnya berataan. Dikasihnya. Semunyaannya disayanginya kalau memandang dari segi hakikat asal. Jadi kalau memandang dari segi hakikat yang dinamakan asal, itu semuanya timbul daripada kasih sayang. Ya lah. Nah, ini misalnya, jadi ini kan makamnya makam ta'lim. Arti makam ta'lim itu karena belajaran kita, karena belajaran. Makam ta'lim. Kita mamandir ni karena belajaran. Napa nang dipandir? Iblis tah. Asalnya kadada. Iblis asalnya kadada. Iblis asalnya kadada. Nah, iblis itu kalau memandang kepada hakikat, dari mana terjadinya jua? Dari mana? Ya Allah. Nah, ulahan siapa? Adalah iblis tuh, anu, keberadaannya itu berdiri sendiri adakah? Ada. Iblis itu diciptakan asalnya kadada kepada ada. Bahannya daripada api. Nah, api itu dari mana? Tetap daripada nur Nabi kita Muhammad. Nah, berarti ini kan kalau memandang kepada hakikat, kalau memandang kepada asal-asal sama sekali, ya terbit daripada nur jua. Nah, kalau terbit daripada nur, berarti adanya nur itu dari apa? Dari mahabbahnya Allah. Dari kecintaan Allah. Pian kada katuju lawan bingka, bahkan muar lawan bingka. Maulah pian baulah bingka? Kada mungkin. Ya kalo? Itu kada mungkin pian. Pian benci dengan sesuatu. Maulah pian maulah sesuatu nang pian benci itu, maulah? Kada mungkin. Kada mungkin. Jadi sesuatu itu diulah karena tadahulu hati katuju. Sesuatu tu nah diulah karena hati katuju. Amun hati muar, kada mungkin maulah. Mun tadahulu muar kada mungkin. Berarti tadahulu katuju, tadahulu katuju. Tadahulu cinta. Kita nih buah kasih sayang mama lawan abah. Lahirlah kita, ya kalo. Buah kasih sayang mama lawan abah, lahirlah kita. Jadi hadrat cinta nih. Kita nih lahir dari kecintaan mama lawan abah. Inggih. Cil, Cil, jar. Inggih, ada nang batakon. Ini anak nang kaberapa, jar? Ini anak nang kada sengaja, jar. Ma eh, kasiannya anak dipadahakan kada sengaja. Berarti maigau siapa tu nah? Hah? Anak nang kada sengaja. Iya, nang ngaran pil KB tu ya lah. Ha? Iya kah? Apabila kada ingat bisa aja jadi kada ingat minum. Itu. Jadi nyata alam ini diciptakan dari hadrat mahabbah. Asal kadada, lalu Allah cinta, diulahnya. Amun Allah muar, kada diulahnya. Nah, tamasuk nang di dalam hadrat cinta tadi, iblis itu hakikatnya. Tamasuk. Ai, Tuhan baulah iblis tu sengaja kah kada kah? Hah? Sengaja apa kada sengaja? Nyata sengaja. Dengan iradatnya. Makanya ini kan kita membedakan karena makom taklim, supaya mengerti aja, supaya paham aja. Supaya paham. Nang bahwasanya seluruh alam makhluk, termasuk nang makhluk tadi iblis, itu dari itu tadi sebenarnya. Nah, dari itu. ورحمته عامة على جميع مخلوقاته. Lalu payan bagi, maka seyugianya, sepantasnya, لكل شخص, bagi seseorang, أن يرحم أخاه, supaya inya itu memarasi saudaranya. Nah, itu, ya kah? Seyugianya si hamba ni tadi Mamarasi saudaranya, mamarasi makhluk tadi. Itu nang sayugianya. Karena Tuhan sifatnya kasih sayang. Supaya napa jar? Lil muwafaqati lahu azza wa jalla. Supaya mencocoki bagi akhlak Allah nang bersifat kasih dan sayang. Coba, ya Allah, kita sebagai abah, napa jiwa kita? Jiwa kita napa? Lah, jaka jiwa abah ni misalnya mengaji, lalu anaknya menuruti mengaji, senang kada? Senang. Inggih, berarti ada generasi penerus sudah nih. Inggih. Kalau jiwa abahnya nih bedangdut, misalnya ya, jiwa abahnya nih bedangdut, lalu anaknya hanyar nang umur nang berapa sudah di panggung bedangdut, imung kada? Imung, inya jiwanya di situ. Jiwanya di situ. Seleranya di situ nah. Seleranya di situ, kesenangannya di situ. Lalu melihat anak nang pina bejoget-joget, pina katuju jua. Ini jiwanya sama apa ya? Kada kawa dikikis-kikis. Nah kan jiwanya nang sama itu. Nah, Allah itu akhlaknya kasih dan sayang. Lalu ada beisi hamba, hambanya itu bersifat kasih sayang. Nah, Allah kira-kira lawan hamba nang bersifat kasih sayang itu apa ya? Luar biasa bangganya Allah. Luar biasa imungnya Allah. Contoh, ya kalau pulang nih. Nang abah nih dasar sosial orangnya nah. Sumat-sumat katuju membagi, sumat katuju babari, sosial. Lalu melihat anaknya, anaknya bila kena nungkar, nungkar napa misalnya gulaan kah, kada mau nang sagan inya aja, banyaknya bagiakannya. Nah, abah melihat anaknya nang sama itu, kira-kira napa? Pasti senang, alhamdulillah, artinya menurun nih, menurun, menurun, menurun. Menurun. Sebaliknya, ya kalau abahnya ini panyarikan, soalnya anaknya hanyar bayi sudah panyarikan banar. Nah, menurun ya, menurunnya itu menurun. Bebet ngarannya. Bebet bobot, ya kalau bibitnya nang sama itu sudah. Nah, itu. Jadi, fayanbaghi likulli syakhsin, maka sayugianya bagi seseorang, ayyarhama, bahwa dia bersifat kasih sayang, akhahu, terhadap manusia khususnya. Supaya napa? Lil muwafaqati lahu azza wa jalla, karena mencocoki bagi akhlaknya Allah. Menuruti Allah. Makanya kan dalam napa? Hadis Nabi napa jar? Takhallaqu bi akhlaqillah, takhallaqu bi akhlaqir Rahman. Berakhlaklah dengan akhlaknya Allah Ar-Rahman. Berakhlaklah dengan akhlaknya Allah nang kasih sayang. Nah, sama apa nang ngaran kasih sayang? Nang ngaran kasih sayang tu sama apa? Apa nang ada lawan kita, itu nang kita curahakan. Itu nang ngaran kasih sayang. Ya kalo, apa nang ada pada kita, itu nang kita curahakan. Ada ilmu, nah ilmu nang kita curahakan. Mencurahakannya itu pulang dasar lillahi ta'ala. Kadada minta balasan, kadada minta gaji, kadada minta macam-macam tu, semata-mata mencurahkan ilmunya tu atas dasar maras. Karena orang ini sudah merasa manis dengan ilmu, adem dengan ilmu, nyaman dengan ilmu, tenang dengan ilmu. Maka ilmu ini tadi dicurahakannya sama apa urang lain tenang, nyaman, bahagia jua. Nah, itu. Itu anu napa ngarannya, pambuktiannya tah. Urang sugih, urang ni baduit. Nah, urang ni baduit. Cuma ujar kawal kada nyaman ja malihat urang baduit. Urang nang baduit. Urang baduit, inya manis dengan baduit tadi. Serabanya kawa ini, nyaman ini, handak ini. Nah, sama apa ujarnya jua, urang lain sama aku. Dengan adanya duit kawa sagan baobat, sagan napa, dengan adanya duit supaya kawa sekolah, dengan adanya duit kawa, dan macam-macam lah. Nah, jadi inya tadi mencurahkan duitnya tadi kepada saudaranya jua. Artinya napa? Kada engken. Kada bakhil. Itu tanda inya kasih sayang tadi. Napa nang ada pada inya dicurahkannya. Arti curah tu napa? Malimpahakan. Ya kalo, dicocorkan. Nah, amun nang taka inya aja, itu kada mencurah ngarannya. Sagan seorang aja pribadi. Nah, kada mencurah ngarannya. Ini dasar dicurahakannya. Dicurahakannya. Membuktiakan kasih sayangnya. Jadi apa nang ada lawan inya, kebisaannya kah, dikisahakannya kebisaannya tadi, dilajarakannya ke urang lain. Gratis, kada babayar-bayaran. Handak kursus napa, ya Allah? Kursus menjahit kah? Kursus beurut kah? Handak napa? Jadi apa nang ada lawan inya dasar untuk umat, untuk umat. Makanya ujar Syekh Seman, "Alhamdulillah aku diutus membawa rahmat bagi sekalian umat. Bukannya aku diutus membawa bala, merugiakan, membaratakan, kada. Aku ini adalah membawa rahmat." Membawa rahmat dengan ilmunya, ya Allah, dengan hartanya sidin, dengan pikirannya, dengan amalannya, dengan doanya, dengan segala-galanya itu untuk umat, untuk umat berataan. Model Abah Sekumpul tuh, ya Allah. Sama apa? Berataan untuk umat. Sidin baduit untuk umat, duit tadi kada ada nang untuk pribadi. Sidin bailmu untuk umat, amalan untuk umat, nasihat untuk umat, doa untuk umat. Sampai Abah Guru tuh bilanya setiap malam tuh ronda sidin. Ronda. Nah, keliling kampung Allah. Bilanya ada sandal nang ampun rumah nang pina, nah, napa jar urang Jepang tuh, takucacai. Takipai-kipai. Nah, bujurakan sidin. Urangnya guringan, kandang nang pina tabuka rapatakan sidin. Ada sumurnya urang di Martapura tuh kebanyakannya Sekumpul tuh sumur. Ulah sumur, sumur bila pina ada pina ranggang rapatakan sidin. Kalau pina tikus masuk mati, habis dong kada dipakai lagi. Kucing masuk mati, gugur situ, rapatakan sidin. Bekhodam keliling ronda sidin. Nah, kalau pina ada urang nang kada baik, kada baik, saban malam ronda. Ayo pian. Jadi cucuk aja nang sami itu. Ya kalo, nang hati manusia tuh sama apa lawan sidin, begitu memandang sudah masuk ke hati, begitu memandang sudah anu hati tadi menjadi adem, nyaman. Mun dasar kasih sayangnya ikhlas banar. Ikhlas banar. Kelembutannya, keramahannya, siapa aja. Bukan hanya kepada urang nang anu, sampai kepada urang nang ahli maksiat dirangkul. Bah pian. Kadada nang, jangan naik nyawa, nyawa ni urang ahli neraka. Kada ada. Nah, dirangkul, dikasihi, di apa, sama apa nang ngaran dokter kasih sayang tuh, lihat ya. Adalah bamamai. Dokternya kasih sayang, adalah maniwas lawan pasien. Kada mau maniwas, malah nah. Itu abah guru. Kama tarham kadzalika turham. Seberapa nang ikam kasihi, sejumlah itulah nang kasih lawan ikam. Sama apa nang kasih lawan abah guru? Sampai urang nang bubuhan nang simpang ampat, tahu lah simpang ampat? Nah, sampai urang nang simpang ampat di mereka itu nah mengeluarkan harta jua untuk napa? Ini pian. Ini gampang-gampang. Buhan simpang ampat mengeluarkan harta jua inya. Tahu ini wali. Inggih, ada urang Islam kada percaya lawan wali, nah ngalih sudah sampai ya. Malah wali dipadahakannya bid'ah, wali dipadahakannya mensyirik, apa, maulah urang syirik, wali dipadahakannya mambawa urang bakapir. Kan ada urang nang nyata-nyata urangnya non muslim mengakui dengan kewaliannya, mengakui dengan kehebatannya, mengakui. Banyak di toko-toko nang bubuhannya tuh pian kadang-kadang ada gambar abah guru diandakinya kambang. Inggih. Banyak pian. Daerah Pasar Lima tuh, dari mana-mana banyak. Padahal urangnya non muslim tapi gambar abah guru ada nah diandakinya. Ini masuk ke hatinya. Nang nyata banar dulu lah, nang nyata banar dulu kebaikan ulama ini mendidik manusia supaya bersifat napa? Tahu itu ampun urang, pun urang, pun urang, pun urang, pun urang. Supaya napa? Jangan merampas, jangan mencuntan, jangan menjambret, jangan menzalim. Ya kalo? Otomatis urang Islamnya jinak dengan sebab didikan. Coba jakanya urang Islam kada dididik, napa habar? Ganas, kada tahu, apalagi sampai ampun Cina jua jar. Duit Cina jua jar. Ayo coba pian, mun nang sama itu sudah. Ganas kada? Ganas. Nah, ini siapa aja, bukan hanya milik urang Islam, bukan urang Islam tetap terpelihara, terjamin, aman. Urang nang non muslim aman di daerah. Padahal, nah, kada terzalim, kada disakiti, kada diganggu, kada di macam-macam, kada, merasa aman, merasa aman. Itu merasa aman. Merasa aman dan nyaman, dan kadang-kadang, kadang-kadang, ya kah, ujar bubuhan nang non muslim, sidin-sidin ini napa maulah kami besugih. Iya kada? Karena keperluan-keperluan Islam itu membeli ke situ inya. Contoh mikrofon misalnya. Lah, alhamdulillah jar. Ya kalo ujar urang non muslim, berkat abah guru nang menyebarkan maulid, barang kami payuan. Barang kami payu. Nang bajualan ni nya payuan. Jadi nang ngaran Islam ini ujarnya membawa rahmat. Ulama itu membawa rahmat. Sekurangnya anggapannya tadi menaikakan rezekinya. Bahan bangunan. Inya bajualan bahan bangunan, payu. Karena apa? Banyak urang di Sekumpul perlu bahan bangunan. Urang bangun ini, bangun ini. Nah, itu jadi rahmatnya itu beda-beda. Beda-beda. Masing-masing siapa nang merasa, ya kalo? Masing-masing. Gitu. Ada kita Islam nih nang nyata banar ilmu sidin, akhlak sidin dan sebagainya. Kalau orang-orang non muslim, ya misalnya mereka itu merasa dari segi rezeki lah, misalnya penghasilan mereka bertambah, penghasilan mereka ya kalo meningkat dengan sebab orang Islamnya jinak berataan. Selain daripada itu mereka itu aman, tidak dirampas, tidak dizalim oleh orang Islam. Coba jakanya Islamnya kada dijinakakan, napa habar? Mbak, ada kalo nang kejadian nang bahari di Jakarta tuh, ada kalo? Waktu apa ngarannya tuh? Nang kerusuhan tuh ya kalo? Uma kasihan non muslimnya bukahan ke negerinya. Banyak bulikan inya. Apalagi anak nang bujang-bujangnya tuh. Bah, takutan banar inya. Karena Urang Islam nang sudah nang ini teh, napa ngarannya, membabi buta. Sama apa pian kada kawa pikirakan babi buta? Nah, itu lah. Kan jadi walhasil. Inggih, makanya ujar Syekh Seman, keberadaanku ini membawa rahmat. Ya kah, manyamanakan. Apalagi Rasulullah mengatakan, khairun nas anfa'uhum linnas. Sebaik-baik manusia memberikan manfaat kepada yang lain, meuntungakan kepada nang lain. Han, sampai nang sama itu. Artinya disuruh napa? Disuruh napa? Bagaimana manusia Islam ini tadi, urang lain menjadi nyaman dengan sebab dirinya. Itulah visi misinya Islam. Mudah-mudahan Allah beri taufik hidayah jua lawan kita. Amin. Allahumma amin. Minta ampun, minta maaf. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.